Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona iha Semana Santa, i ohin ita iha Kinta-feira Santa. Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha Kinta-feira Santa mai husi evanjelista São João nian, ne'ebé mak haktuir mai ita oinsá Jesus iha han kalan ikus nian ho ninia dixípulu sira. Iha ne'ebá Jesus hanorin mai ita buat importante tolu. Ida mak nia hanorin ukun foun, ne'ebé mak ukun foun ne'e maka ukun foun domin nian, oinsá mak ita atu hadomi malu hanesan nia hadomi ita. Tuirmai Jesus harii ka funda sakramentu rua, sakramentu Eukaristia no sakramentu orden. Kinta-feira Santa sai hanesan loron boot ida ne'ebé mak prepara ita atu selebra Sesta-feira Santa, no atu selebra Sábadu Aleluia, no Domingu Resurreisaun, ho liután ita-nia liberdade interiór, hanesan ema fiar-na'in iha Na'i Maksoin. Ita la'o liu tiha ona iha Domingu Ramus nian, ne'ebé mak haktuir mai ita, narra mai ita, Na'i Maromak Oan-Mane Maksoin ninia paixaun. Ohin ita tama ba oinsá molok nia atu sara nia an ho maneira ida totál, ne'ebé mak ema hedi nia iha krús ho maneira ida kruél, husi parte asaun umana nian, nia hanorin ita uluk nanain, nia hanorin ita atu hadomi malu. Hanesan nia rasik hadomi ita. Domin ida be nia manifesta iha nia moris tomak, tinan 3 nia laran be nia hanorin ita, oinsá mak nia fó vida mai ita, oinsá mak nia kura ema moras, ema fó han ema kiak, ema hamlaha, ema hamrook, multiplika pães. Buat di'ak barak Jesus halo iha nia moris durante anúnsiu do reinu nian, durante nia moris iha mundu tinan 3 nia laran. I domin ida-ne'e, nia hanorin, nia halo hanesan akumulasaun ida, halo hanesan rezumu ida iha Kinta-feira Santa nian. I manifestasaun husi domin ne'e tomak, nia sei hatudu iha krús tutun, ne'ebé mak ita selebra aban iha Sesta-feira Santa nian. Entaun, ita haree, Kinta-feira Santa fó mai ita momentu nakonu ho grasa, nakonu ho bensaun. Atu ita hanoin fila fali Na'i Jesus nia hanorin, ninia doutrina foun ida-ne'e. Atu ita hadomi malu hanesan nia rasik hadomi ita. Jesus hadomi ita oinsá? Nia sempre hadomi ita. Nia hadomi ho domin ida be la iha sasukat. Hanesan dala barak ita ko'alia ona, ita reflete ona, no ita medita ona, no ita buka mós tau iha prátika. Domin Jesus nian la iha sasukat. Sasukat domin nian mak ne'e, hadomi la ho sasukat ne'e. Agora, oinsá mak ita banati tuir ezemplu Jesus nian? La fasil ba ita. Maibé tanba la fasil, nia énfaze ba ita, nia hanorin ba ita, tenke hadomi malu hanesan ha'u hadomi imi. I domin ida be nia hadomi ita ne'e, nia konsekuénsia boot liu mak krús. Ora ita husu iha realidade Timor nian, ita brani mate ba malu hanesan Jesus ka lae? Nah, iha parte seluk nia hanorin mai ita atu ita-nia devosaun, ita-nia relasaun íntima ho Na'i Maromak, Santíssima Trindade, liuhusi selebrasaun eukarístika. Katak la'o eukarístika, igreja la eziste. La iha eukarístika, la'o eukarístika, ita-nia sakramentu sira la eziste. Se la iha eukarístika, la iha Eukaristia, ita la moris. Entaun, iha ne'e ohin, Kinta-feira Santa fó hanoin fali mai ita atu konsentra, atu medita didi'ak katak Kristu ida be hanorin ita durante tinan 3 iha nia moris, Kristu ida be sei mate iha krús, sei moris hi'as fila fali, sei sa'e ba lalehan, sei haruka fali Espíritu Santu tun mai, nia fó hela mai ita ukun foun domin ninian, i nia fó hela mai ita nia isin rasik, nia raan rasik, atu ita han, atu ita hemu, no atu ita sai ida de'it ho nia. Katak nia la husik ita mesak. I tuirmai, atu iha kontinuasaun prosesu santifikasaun nian, nia harii hela sakramentu orden. Sakramentu ida ne'ebé mak na'i-lulik sira simu, na'i-lulik sira halo tuir, na'i-lulik sira banati tuir, no na'i-lulik sira haklaken nafatin iha moris kreda nian, iha moris umanidade nian, ne'ebé mak fiar iha Jesus hanesan Liurai eternu, hanesan Maromak nia Oan, hanesan Maksoin, hanesan Salvadór. Entaun, maluk sira, ohin, Kinta-feira Santa, Kinta-feira Santa ne'ebé mak diferente, ne'ebé mak prepara ita atu sai tebes ema timoroan sira ne'ebé mak timoroan loloos duni, no katóliku loloos duni. Labele husik sasán mundu nian ne'e destroi ita-nia relasaun pesoál no íntima ho Jesus ne'e rasik. Jesus ida be mate mai ita. Jesus ida be ohin fase Pedro nia ain ho dixípulu sira, kontinuamente fase ita-nia ain. Nia hanorin ita atu fase ain mós. Ita brani ka lae iha moris hanesan ema katóliku Timor nian, iha kontestu agora ne'e, ita brani fase ain ka lae? Ita brani tun tebes ba kraik atu serví ema kiak, ema mukit, ema terus-na'in sira ka lae? Nia líder ida ne'ebé mak hanorin la'ós iha Obi-Nutun de'it. Nia líder ne'ebé mak hanorin ho hahalok tebes. La iha ema sé-sé de'it atu kompara ema ida iha moris mundu ne'e nian hanesan Jesus. Jesus Maromak nia Oan. Be hanorin ita atu hadomi hela de'it, atu serví hela de'it, atu perdua hela de'it, atu liberta hela de'it, atu fó salvasaun hela de'it, no lori tebes ita libertasaun totál ida. Liuhusi fó nia isin, no fó nia raan, ba ita han no ita hemu, no sai de'it ho nia. Maluk doben sira, mai ba ita selebra Kinta-feira Santa, ho halo adorasaun santísimu ho fidelidade, ho halo adorasaun santísimu ho fiar ida katak Jesus marka tebes ninia prezensa plena, Jesus marka tebes ninia prezensa ne'ebé mak konkreta iha Santísimu Eukaristia nian. Entaun ita husu grasa de boa fé ida, grasa atu ita-nia fiar ba Na'i Maksoin metin tebes. I Kinta-feira Santa halo tebes ita sai pessoa eucarística, pessoa de amor e pessoa sacerdotal. Dezeja ba imi hotu uma boa celebração de Quinta-feira Santa. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.